vinna þannig að koma bara tilbúnir og við vorum frekar slakir þarna fyrstu þrjá leikina svo tókum við þetta bara í fjóra leikina. Já þetta var hörkur leiku framan af en voru þið pínu erfileikum að stoppa Dúa Þórhanna hann með eitthvað 35 stig en það kannski skiptir ekki máli þegar þið stoppuð hérna. Þessi leikmaður hann er ógeðslega góður sko. Hann er svakalegur skotmaður sko. Það þarf eiginlega bara alveg að stoppa skotin hans. Annars er bara eiginlega ekki að stoppa hann sko. En ef þú stoppar ekki skotin hans þá er ekki að stoppa hann sko. Þið tveir frábærir í dag og með 26 og 28 stig þetta er vandalega það sem að skar úr sigurinn ásamt náttúrulega liðsheldinni. Já, sjálfsögðu. Það alltaf að láta okkur vinna vel saman, þannig vinnum við að leikinn og allir bara. Við þurfum bara að vinna saman sem lið, þannig vinnum við að leikinn. Framhaldið ykkur, hvernig gengur í deildakeppninni? Okkur gengur bara rosa vel sko. Við erum alltaf í öðru sæti eftir KR, þannig að við erum hættum til úrslita næstu turningu og allir bara taka KR og var Íslandsmeistari líka. Það er bara markmiðið, næsti titill. Já, næsti titill. Til hamingju með þetta strákar og gangi ykkur vel. Takk hérna fyrir.